Кӧня ке ар ӵоже Лудорвай музей-заповедникын ортчылэмез бере, туэ элькун Гербер выльысь ёросэ потэ. Сое радъясьёсты кылзэмзы бере, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн ёзчиосыз оскемзэ веразы: праздник зэм но шулдыр ортчыны кулэ. Чакламын трос пӧртэм площадкаос, вожвылъяськонъёс, шулдыръяськон, шутэтскон интыос. Каждый ёрос пуштросаз аслэсьтыз ӵектонъёс пыртэ. Мон оскисько, алнашъёс бере уз кыле, соос одно ик мар ке но выльзэ пыртозы программаязы. Герберез радъясьёс оскыто: вылез праздникын одно ик луоз, со валэн ӵошатскон, но ваньзэ уг шараяло на. Верамзыя, празднике лыктэмъёс понна мукет но паймымон ужрадъёс чакламын. Элькун Гербер дырозь толэзьлэсь кема дыр вань на. Нош Ижкарысь Кызьпу арамаын арлы быдэ радъяськылӥсь Гербер матэктэ ни. Татчы лыктэмъёсты но трос тунсыкоез вите. Каждый ёрослэн аслаз азбарез луоз. Отын азбарын сётозы и дышетозы, кызьы перепеч пыжыны, кызьы табань пыжыны, кызьы ӝук пӧзьтыны да мар да. И котькыӵе конкурсъёс луозы арганчиослэн но, кырӟасьёслэн но, кин частушкаосты лыдӟыны быгатэ. Ӧнерчиос верамъя, элькун Гербере вуон ласянь шугъяськонъёс кылдылыны кулэ ӧвӧл. Ижкарысь нимысьтыз автобусъёс мынозы, но соослэсь лыдзэс йылэтон ласянь уж нуиське на. Тросгес улосчиосмы удмуртъёслэн йӧскалык шулдыръяськоназы пыриськыны мед быгатозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.